Wonke lapha ngotata bomama ulutsha lonke bakhosikayo yizani sibonisa bawonani boma siphila kwixesha le-limited overs singabantu abadlala i-cricket kulaa mhlaba wakuthi ukwi-2020 ekhawulezana ngoku nindinikelwe umcimbi womandikhawuleze yifika ngexesha eselirongo kakhulu kodwa uyaziwa uba uzalwa ngubani asizanga kuloo nto thina le nto ithethwa uba uthi yizani sibonisana uMateyu 14 ngamashumi 24 uthi apha nonke nina isindwayo imithwalo yenu yizani kum mna sithetha loo ngama yizani abakhona komama kubantu abatsha kwintombi kubahlali jikelele tata ndibhiva sisikhathi esiphinde nangayelizwe lithizani sibonisana yayilicebo likaThixo xa ndicinga okokuba uYesu athi yizani sibonisana kule ndawo Thixo ndiyacinga aphume nje incwadi kaIsaya ukuthi bayidibanise umntu nomnye umntu exesha libuhlungu esiphila kulo bantwana basekhaya strato sasekhaya uThixo uyasibiza emva kwemini uthi yizani